Añára hoói fari de ek dhákottú Donald Trump e ceasefire tuáñr, ar ek dhákottú Donald Trump e aziya Iranoré uggúa warning diyé de, tuáñraré aiyér 7tar mazé aññí eén uggúa attack goríyum, ze attack loiyóre tuáñra Stone Age or mazé zaibagói. Stone Age or mazé mani ekkumatta fáçai zobanar mazé zaibói, iín hoitó saádde yá. Azi óilde ki 3 Epril 2026, din óilde cúkkurbar. Aziyar riport motafek yián zana zadde, Donald Trump din ba din ekkán noóile ekkán mecéc hámaha bodole. Zeén niki onorá hoói faró de yiántu ek cátta age lóti Donald Trump larái ibáre bon goríbolla bóliyoré boóut dhoilla bodhoilla dawa ókkol goijjé. Dhoilla bodhoilla social mediar muúntu aiyóre mecéc ókkol diyé. But giyé de haliya lótiyoré dahá zadde Donald Trump e Iranoré ammatta nuwa dhoilla goríyoré uggúa warning diyé. Warning íbar mazé Donald Trump e hoiyé de kiín hoilé, muúntu aiyér de cátta íbar mazé Iranor uore añára ebáfe uggúa strike goríyum, ze attack or zoriya Iran ammatta Stone Age or mazé foóñsi zaibói. And every other way, and the countries of the world that do receive oil through the Hormuz Strait must take care of that passage. They must cherish it. They must grab it and cherish it. They can do it easily. We will be helpful, but they should take the lead in protecting the oil that they so desperately depend on, which should be easy. And in any event, when this conflict is over, the strait will open up naturally. It'll just open up naturally. They're gonna wanna be able to sell oil because that's all they have to try and rebuild. It will resume the flowing and the gas prices will rapidly come back down. Stone Age mani Iranor ze uggúa gorib culture ola zobana accíl, fáçai zobana accíl, gorib ola zobana accíl, íbar mazé ammatta foóñsai dibou eén hoitó saádde yá. Kintu Donald Trump eén hoiyóre dóñk diyé Iranoré, ar ek dhákottú Irane 2-3 gónthar bútore Israelor uore ebbe homor mazé 100 foijjonto mizail maijjé. 100 mizail, 100 mizail. Onorá kolpona gorí faribá né, 100 mizail maijjé de yá. Tóile ek dhákottú Donald Trump e Iranoré dómki dile, ar ek dhákottú Irane hotá yíanoré seriously loi, Donald Trump or ze ekkán warning asé yían, Donald Trump or ze hodin egenawoti dec asé, inor uore guccá ín urai féle. Tóile dec duniyair expert ókkole buzí nofarer akír Donald Trump or plan or mazé ki asé de yían. Kiyá ek torofá hoitó saá de ki añára larái ibáre bondó goríbolla bóliyoré sai, ar motta hoó de ki tuáñrar uore añára muúntu ek cáttar mazé attack goríyum. Yían loiyóre duniyai buzí nofarer de Donald Trump e ki ceasefire saár né náki asóle buzí nofarer de. Tóile ek dhákottú bodda dómki de, ar ek dhákottú súnsaggán Donald Trump or dóñkor zoriya Arob dec ar de Israele mizailor fiça hár. Hoói nofarí future or mazé larái ibár hálot hoddúr zairé foóñse de yían. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.